Inggih, Ida dané sareng sami, ring galah becik puniki titiang ngamargiang sané kabaos konservasi lontar. Magenah ring Jero Dané Mangku Dalang Madé Sura ring Seminyak. Konservasi punika pinaka silih sinunggil program panyuluh basa Bali Provinsi Bali sané mabuat pisan. Pinaka sarana ngwerdiang lan ngupapira tetamian para panglingsir utawi lelangit iragané sané wénten ring Bali. Duaning lontar punika pinaka genah sesuratan sané dahating maguna linggih-linggih ngaji sané wénten ring sajebag Bali. Malarapan konservasi puniki sapisanan identifikasi lontar pinaka sarana mapidabdab dumugi kapungkur wekas parikrama puniki sida nglantur mawastu sastra, aksara lan basa Baliné sané wénten pinaka akah budaya Baliné sayan-sayan rajeg. Nah, punika pangaptin titiang pinaka panyuluh dumugi rastu sangkaning asung wara nugrahan Ida Hyang Parama Kawi, inggih punika Ida Sang Hyang Aji Saraswati, dados puniki sida kaanggén ngwerdiang sané kabaos budaya Bali. Titiang selaku waris utawi warih Dané Jero Mangku Dalang ring Seminyak, ngaturang parama suksma majeng ring tim penyuluh. Santukan sampun membantu titiang riki untuk melakukan konservasi utawi nglestariang lontar tetamian sané wénten ring rumah titiang. Dumugi ke depannya program-program seperti niki secara rutin dan berkala tetap dilaksanakan agar warisan budaya leluhur kita tetap ajeg.